Ари еиԥылара еиднакылеит еиуеиԥшым аусхкқәа знапы рылаку, насгьы аҵара зҵо аҿар. Агәыԥ аусура алагамҭазы уи алахәылацәа еиҭарҳәеит аекологиа атема зҿлымҳара азарҭаз, хаҭала уи иахьынӡадҳәалоу. Я работаю в Институте экологии, заведую лабораторией энтомологии, работаю в области, связанной с экологией, уже на протяжении почти, наверное, более 10 лет. Это и преподавательская деятельность была, и научная, и практическая. Аекологиа апроблемақәа рызхьаԥшра, ҳтәыла аԥсабара аиҷаҳареи уи пату ақәҵареи хырхарҭас измаз аиԥылараҿы адискуссиатә клуб анапхгаҩы Ирина Турааԥҳа иазгәалҭеит аекологиа азҵаарақәа рышьҭыхразы агәаҳәара аазырԥшыз шырацәоу, убри инамаданы ас еиԥш иҟоу атема авсра иашам ҳәа шырыԥхьаӡаз. Наше первое направление — это экология и защита окружающей среды. Очень актуальное направление, и оно стало приоритетным благодаря вам и благодаря запросам населения. Мы проводили анкетирование перед тем, как приступить к работе клуба, и самое популярное было именно это направление. После того, как мы собрали заявки, мы провели ряд собеседований и выбрали лучших из лучших. Сегодня у нас встреча вводная, ознакомительная. Мы пока друг с другом не знакомы, и поэтому я посчитала нужным провести такую встречу под названием «Формирование среды культурного общения и способности критически подходить к своему и чужому мнению». Агәыԥ алахәылацәа зегьы еиҳа ибзианы еилибакаарц, досу идунеихәаԥшышьа иазааигәоу агәаанагарақәа дырцәымыԥхашьакәа дрылацәажәарц азы аиԥылара атема инақәыршәаны иалагалан атеориа ахәҭа инаҷыданы апрактикагьы. Ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа рҿы хадара злоу акы акәны иҟоуп акоммуникациа ҳәа азгәалҭоит асоциолог Мрамза Џьыкырԥҳа. Хықәкыс иҳамоу иахьатәи аиқәшәараҿын абри апроект ахь иааз иаҳа ибзианы еибадырырц, ишԥаҟаҵатәу агәыԥ аҿын аиҿцәажәара, аус еицура, алҵшәа бзиахарц азыҳәан, досу сара схала сыҟоуп, сара хәаԥшрак сымоуп ҳәа акәымкәан, агәыԥ аҿын аус еицура азыҳәан акоммуникациа даара аҵакы ду амоуп. Ауаҩы дшизнеиуа, ишеилибакаауа, ишԥаҟаҵатәу уара иара иҿынӡа инаугарц иуҭаху аинформациа ишуҭаху еиликаарц азыҳәаны, аицәажәара шԥамҩаԥгатәу, ара ишаҳбаз еиԥш, еиуеиԥшым акатегориақәа ауаа ыҟоуп. Ара зегьы шәеиҟароуп, гәыԥк шәоуп, аус еицышәуеит, зегь шәуаҩысцәоуп, хықәкык шәымоуп, убри алҵшәа шәоурц азыҳәан ҳәа иахьа ирызнаҳгарц ҳҭахуп. Иара убас аҿар агәыԥ аҩныҵҟа реимадара еиҳа еиӷьтәразы еиуеиԥшым адҵақәа рылҭон аԥсихолог Илона Воуԥҳа. Аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, хымз рыҩныҵҟа имҩаԥысло аиԥыларақәа рахь иааԥхьалахоит аекологиа хырхарҭала аус зуа аекспертцәа. Амра Зрандеиԥҳа, Девид Анқәаб, Аԥсуа телехәаԥшра.